Terimalah. rajin mangaji jo puaso, 53 banyak kabaunyo. Ya, silakan dulu. Kita cocokkan dulu, ya. Angui, tak? Angui. Angui. Nah, kita cocok dulu. Nah. Kalau pitih ko, suruah urang nan ka muko dulu, ya. Nah. Iyo, beko ndak sampai pitihnyo ka urangnyo beko. Nah. Yang manang, tolong ka muko lah, sa. Angko terakhir kito, 53, 33, 24, 79, 92 lah, Lun. 92 lah, Lun. Alun. Yo, ado 92 doh. 90 apalagi ini, ya. 82.